Abafi abafele enkosini. Ewe. Ndibulise ngaloo Ncwe. mazwi. Xa ndizawuqalwa le ngozi. Awu madoda. Uesona ufele enkosini. Nkosi. Amen. Nantsi induku yakhe. Nasi sizongqina, sizokwenza ubungqina dabawo kokoba nantsi induku kaEsona. Ewe. Ufele kuyo nendlela. Ndisandulela ke mna ukuhamba noEsona ngoba ndikhulele apha enkonzweni. Futhi ndikhule noEsona lo. Besinxiba singamantombi ebherethi. Ewe. Siqeqeshwa nakumqeqeshi wethu. Singamantombi sinxiba ibhathashu, siqale kwibhathashu thina noEsona. Sinxiba irosethi noEsona. Yes. Mandibulise. Ndizawuqala ke ngale ngolomnqwazi. Ngalo mnqwazi, lo mnqwazi ke sithi xa siwubiza sithi yingcinantloko. Lo mnqwazi abanye ke bathi xa bembiza sisithaba ngoba uYesu uthe xa eyobethelelwa wanikwa isithaba. Awu. Amen ke inkosi yozuko mayibe nathi. Yize kwisiphece sethu esithi yiklabhu kuthiwa ke yingcinasifuba. Asithethi yonke into mos thina ngoba sinelizwi likaThixo. Amen ke inkosi yozuko mayibe nathi. Funeka ugcinile ngoba wamkela into. Amen ke uxolo nkosi mayibe nathi. Yize kwiblawuzi yethu esithi senze umzekeliso woyikaYesu, ngumzimba kaYesu ngoba le blawuzi inamaqhosha amahlanu ngamanxeba kaYesu. Amen ke inkosi yozuko mayibe nathi. Imhlophe le blawuzi. Imhlophe le blawuzi. Amen ke uxolo nkosi mayibe nathi. Baza ngothi xa bekhumsha ke bathi white for peace. Amen ke uxolo nkosi mayibe nathi. Sityala uxolo. Ngoba xa unxibe le ngubo uhloniphile. Xa unxibe le ngubo mntakamkhana awuthethi nantoni. Xa unxibe le ngubo awenzi nantoni. Xa unxibe le ngubo awutyi nantoni. Amen ke uxolo nkosi mayibe nathi. Ngoba uphethe uxolo. Ngoba uphethe umzimba kaYesu. Ineempokotho ke ezikhongozele iindaba ezilungileyo. Amen ke uxolo nkosi mayibe nathi. Sinesikeyiti sethu. Andizukwenza ndinde sendiphelele. Sinesikeyiti sethu. Sinesikeyiti sethu esiyibiza ngesikeyiti sethu sithi yingubo yethu yangaphantsi. Wangaphantsi. Ingubo yethu yangaphantsi kulapho ke sigquma khona ubuze bethu. Umama okanye untombi ugquma khona ubuze bethu. Sinalo mxwayo kuthiwa lubengo wethu. Umxwayo wethu uyohlula njengoba ninjongile nje ngoba ndohlulile. Umntu onelizwi likaThixo uyohlula. Uyakohlula. Amen ke uxolo nkosi mayibe nathi. Andizukwenza ntinde. Sinezihlangu zethu. Izihlangu zethu zimnyama. Izihlangu zethu uyaziqaphela isihlangu zethu zinqabile ke neecawa ezinezihlangu zinqabile zibunqaba ngoba izihlangu zethu zithethe enye into. Iicawa ezingathethiyo ngoba zinemitya. UEsole ebehamba kancinci endleleni kwaye nje bebehamba kancinci nje ebekuchula ukunyathela ebesenza sure ke le mitya uba noba uyakhubeka imitya ikubambile. Amen ke uxolo nkosi mayibe nathi. Sinebhanti lethu. Ibhanti lethu ithi incwadi kaTito isinqa zethu masihlale zibhinqile. Ngoku dabawo ndizawujika ngoba ndigqibile ukuchaza ngengubo kaEsona. Oyingcwele. Akukudalanga dabawo usuka kum usithi iyahamba kancinci. Ngoku ndizoma phezu kwakho ndibele lapha manditsho yokuba ndime kule ndawo ndithethe phezu kwakho dabawo ngale ngubo kaEsona. Ngoba uthe kum indlela iyahamba. Futhi kuyahlaleka. Lizawufika dabawo ixesha lokumcinga uEsona. Ngokwangoku sisenza ingxolo. Mhlawumbi ayizuvakala. Kukho ixesha lasebusuku dabawo owedwa, uleli wedwa, kodwa lizawufika. Lizawufika. Ndifuna dabawo uzujongise kwibhangi nomgqibelelisi wokholo lwethu. Ndayihloniphe le ndawo.